namamkela ka Alcode Composer ise channel lokuru ka mga zami subscribe ban kombele leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video namuntlha i ku va ni mi repela verse 2 ya risimu leri ni nga title ku Swivulavula. Link ya risimu leri yi kona kwala ka top comment, so a ni nge teki nkarhi ni mi repela verse 2. Swivulavula swa vanhu hi swona swi nga hi onhela, leswi va nga ku byela hi mina hayi vo ni hlolela, leswi va nga ku byela ni swi tivi kambe swintshwa swa ndzi hlamarisi ku no sungula ku swi twa. Me ni fela sopo ku ve nyama a ni dyangi, va ku byele ku me ni playa ku ve na bolo a ni tlangi, a hi ta va hi ri kulelwa nga tekangi mahungu ndlela kwasu switori va lo makelele va ta ku byela va kwembele va ku mbili ya wena yi tlangisa, va ri a nhindzi xikete vanhwanyani na gangisa, va ri alkhwanga ku rhandzi u lava ku ku phuntisa, u nga se tiyisisa fanu rhangu ni vutisa, vona hi holovisa hi swi swa hava, valala va tsakile va tsaka na minkava, a hi ta va hi ri kule hi ri na swilo swo tala ku onhe va tihanyi lava timbilu ta nghala. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi kusukisela emasunguleni ku fika emaheteleleni. Inkomu ndzi khensa support ya n'wina, yana ni mahlweni mi ri streama risimu leri.